Jadi ngeten kula terangno, jadi Quran itu didhawuhna pangeran zaman azali. Lah sing dawono iku pangeran wis ngerti nek pikirane wong somben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut ahad. Ahad maknane nopo? Pertama. Nah bahasa Arab kedua itu isnaini, silat Jawa dadi nopo? Hari ketiga itu ya Sulasa, Salasa, terus silat Jawa Selasa. Hari keempat itu Arbi'a ilat Jawa. Lah yang Jawa itu ya pinter. Tapi pintere separo ora fase no. Nak fase ya Arbi'a, mergo tafsir napa? Dina Arbi'a. Dina napa Sulasa. Terus Kemis yang kata Khamis. Kemis itu khamisun napa? Kelima. Terus darani Kemis. Nah, ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya 5. Finishing ini Jumat. Jumat itu finishing, jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek, jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini loh, dievaluasi total sebenarnya rubah meneh. Nah itu darani jamek, jamek terus jadi apa? Jumat. Bareng Jumat itu dina niku 6. Bahwa lagi ketemu kira 6 Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat 6 kan? 6 itu setu pengirannya serewa apa-apa. Jarang Yahudi pengiran kesel istirahat. Nah, terus dina Sabat. Sabat itu dina apa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei. Setu. Mulane kan nuntut prei setu koyo wong apa? Ya. Ya, nane kiai-kiai iku mau prei setu kok mirip. Jadi pengiran wis bar tapi dina kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mau 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa semesti nglingkupi manusa. Paham? Mane wong nganggur coba nyak nemen-nemen. Kok bukti kudrahe pangeran, rahmane pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir donya jebule sing mati wong sing nawa nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong nganggur. Nah, Setu akhirnya dina libur. Mane pangeran duka ketika wong Yahudi darani Setu itu pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mane Allah duka. Duka wong Yahudi terus Setu itu dina sing enak darani Setu aku kesel jare pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Termasuk diharamno berburu ikan di hari napa? Setu. Sakunane kuno iku pangeran gak adat nak nyoba niku ya nyoba. Dina Setu tenggene Israel mriku saniki dadi negara Israel apa negara Palestina. Soale negara kono, muni negara Israel berarti ngakoni eksistensi napa? Israel. Kowe ngakoni Palestina wong jare PBB ora ono. Soale ngger kono. Soale ngger kono Palestina ora Israel. Nak dina Setu wak niku kathah. Iwak kathah. Nah, Ahad sampai diburu wis ra ono. Wong Yahudi ku buru Setu, ora oleh pangeran. Yahudi dake dikai parit-parit ning dina Setu. Tapi ora iku Den. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk Ahad. Nek takoki pangeran, "Lah kok golek iwak Setu-setu mboten Gusti mboten kula pendet to." Tapi mbok jupuk Ahad. Lah nggih jupuk Ahad, sementing mboten. Nah, terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakal, apa? Tukang. Ana yang berono wong cerdas itu disebut wong apa? Yahudi. Yen pangeran mawon badhe dijak niku delian. Lan terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab ya model dagek ngoten. Sumben niku wong sing ngelah zakat, misalnya di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nak ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa bodol. Iku somben jarine iku pangeran lebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah pangeran takok, Gusti lha kula mboten salah umpamane dereng wajib. Ora dong aku lebokno tong. Tapi kula teng jero, tapi tak lebokno tong. Jadi kena ngilah ya pangeran apa? Ngilah disebut wa makaru wa makarullah wa bawa khairul nabah. Lare dianggo ngaji sejarah. Jadi kunane kuno niku wong niku ngakal. Jadi
ora ono pikiran tuane manusa kaya ngakali. Jadi ngakali iku ora wong politikus saiki iku sudah pinter-pinter, tapi mau niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur, dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali napa? Ngakali. Bilang ya abana kita ini dolan tenggene hutan, Pak Akalahud dia. Terus ya gayanya tenanan wajah ala komisi didamin kan. Mereka membawa apa? Darah. Jadi kabinnya Yusuf itu berlemotan apa? Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala, jadi Nabi Yusuf, kok pinter serigalanya dia akhlak. Apa mangan anakku kelabine dicoplok se, terus lagi anakku apa? Dipangan. Mereka bareng didelok ora ono sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa? Ora nyobek-nyobek baju. Lan Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlaknya kok apik serigala. Mesti apa mangan anakku kok nyoplok labine se terus lagi dipangan. Mulane iki gak apa? Gak apa, sobek. Akhirnya anak-anak sadar sebenarnya pinter jenengan. Akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan atau asar sing nyetokno nak ndek niku gak sempurna. Tetep ono asar. Ane Quran nyebut wajah wala komisihi vitamin kayak terus sekolah bal sawarat lakum anfusukum nawa amro. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi jubah atau baju yang dipakai apa? Nabi Yusuf itu nggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi wis pinter. Mulane saiki santri goblok itu kriminal tenan, dosa gede. Nggih goblok itu dosa gede. Mestine sing pinter ku santri. Riyen iki ana perawan, rontok edan. Nggo edan tenan ra. Misal saya ana alate, kalau rusak masjid itu tes edan tenan. Orang gerowong untuk kiai tes edan tenan. Wah riyen ana wedok ayu rontok edan waras ra. Dikeloni wong papat. Wong papat iku tokoh agama, tokoh apa ora roh wae tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Wes bareng akhirnya cah iku meteng yo hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud iku dilapuri wong papat iki oleh muni iku kok seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalano cah wedok iku. Nyalano terus ya wis nyalano pokoke mus hamil berarti kan bukti napa zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten iki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Mesti kan jaga agamane pangeran niku syaratnya pinter. Pinter itu bukan goblok, orang itu pinter banget, pokoknya bukan goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah, ini pertama saya ngelakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takut. Nengarpe Nabi Dawud, buat jinan tak kelirian jari ini, lah kok meteng? Jari paling dikumpuli asu aja. Nabi Dawud yang ngandel lah, yang seksine papa, tokoh bisa. Ya wes nangono sing wedok itu ditakzir wong kok gelem didemeni apa? Kowe roh tenan sing demeni asu yo jarene. Nggih, Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan jawab pertanyaane abang gitu. Sitokne takon. Ireng. Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Asu ora ono sing tapi empat iku pertanyaan jawabane asune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti nah empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno anak Nabi ora kena dibodohi. Jadi Nabi itu ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuwah. Ya seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuwah. Ini penting kalau atur nomor ke zaman akhir ini yang hilang kecerdasan. Jadi doa sidik amanat tablet fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini kalau terang, sama kudu nerimo ilmu dulu. Dalam konteks ini harus nerimo. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid itu nggak boleh.
Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati. Dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Neng dinggon wong iso bela agama nak urip. Nak ke mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan 100 gara-gara koyo ambisi syahid. Terus kalong sitok dari 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100. Entah. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Wes ngono mau kowe egois benang mati nang buswarga nang loni widadari kan mesti utak kemu ngono iku. Wong dunya ya sudah elek, cerewet kan tenang mati nah. Nah. Tidak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini. Perang itu tenanan nganti toh nyawa mau mati ra apa-apa. Itu jenenge wako adimnan tapi tidak wako akos. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niatnya nulung Nabi. Mergo kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda. Lah agama itu tidak mau seperti itu. Nah ini penting kulatur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi itu mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman itu ana cah wedok kakak adik. Anaknya podo-podo cilik. Cah cilik raine ra mirip-mirip. Nah, istiwa ini kan ana bedane. Di keriting iku ora iki pesek iku ora terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita bareng sing sitok dipangan serigala. Ya dipangan serigala. Iku adike iku anake iku sajane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan anake mbake. Singkat cerita ben Nabi Sulaiman ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim yang salah tadi. Singkat cerita seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, jadi Nabi Sulaiman saya ambilkan besok nanti anak ini mau saya bagi 2. Wah, akhirnya sing bener-bener di anak itu jerit. Ampun pun kayak niku mawon adik kula. Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adike mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuwah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kabundut nih medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari Nabi sampai Nabi wafat mengganti perane kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya afdhalus sahabat Abu Bakar ya cara zahir nggak kabundut syahid sampai dari Nabi wafat sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti si tafsir Munir. Sing wala tasaban alladzina qutilu fi sabilillah nabu amwat atau sing ayat wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah nabu amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan errormu. Orang itu nggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kue perang gawang kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh kafir. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul. Berarti Anda tidak iso nderekno kanjeng Nabi. Tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yuftafaru dimnan mala yuftafaru qasdan. Kita ini warani mati itu dimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi utang akeh BPKB bulet bojo wani apa-apa jatuh tempo ana perang.
Jari minane mati syahid. Wah iki wae cocok. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang sadok mati. Terus perang tenanan. Wah yo kacau. Makanya kalau jadi ulama itu diprediksi sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktul al-kafir. Kalau kamu maktul berarti kamu tidak bisa bela apa? Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan. Jono gunane gitu. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang tuh orang tuh nggak mikir fatona. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi piye-piye maktulal kafir itu tidak keren kan, kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh tidak ngurangi hormat kita pada Rasul, tentu tidak ngurangi sama sekali. Tapi biar kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke, kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid, dunia loro kabeh. Lho jebule terusane dene mergo keselen urip. Napa? Loro. Tidak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu, doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rezeki hidup, maka natil hayatu khairun li, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampean misalnya fasik, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladis. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to kira tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan Pak Saini saniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat LM ya berakhir juga. Wah ini kan bagus, no? Makanya kayak alim nak mati, senajan contoh minum bawa oplosan, misalnya guys, ngomong ratiri mau saya apa nih mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya, mayat ini tahu diri merasa nak jahat, saat ini mau mati berarti saya. Ini maksud wal mauta rohatan li mingkuli syarri, jadikan kematian ini akhir dari segala keburukan. Nah itu Nabi. Jadi semuanya Nabi nak ngendikan bil ilmi. Begitu juga misalnya jenengan yang omah serati duit BPKB ning gadean terus melarat bojo judes wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, orang Jawa naik sumpah ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursyid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun ada bogo tahajud, timbang lamun ada bogo maca yasin, timbang lamun ada bogo wiridan. Oke itu memang iya, bagus. Tapi wong naik bingung ngoten kan wis bingung. Tapi nak cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram sih. Delok pupune itu bagus nih delok tikus, ngerti kok ora haram delok tikus. Menghindari yang haram melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok gue ngaji ini nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa, kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh, misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib. Tapi nak fatwane diwale ninggal haram itu
wajib. Lah ninggal haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih jenenge kitab Lubul Usul karangan Zakaria napa Al-Ansor itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh. Orang sing nambahi khilaful ulama itu suka penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bumi ini ono dangdutan sing serono. Kowe nak melek kan bertarung, delok ora, delok kesempatan, delok rodok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu itu kan mubah. Turu tangi-tangi kowe delok wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat, delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok diarani sunat iki ya wong ninggalno bareng. Jadi gue pas turu itu ya orang maling, orang demenan, orang zina, orang ngerasani. Makanya dulu masyhur Sufyan Ats-Tsauri itu ke masjid, ada tukang pungli, terus lagi preman tukang pungli turun di masjid, dibuka sama santrinya disuruh sholat subuh. Sama Sufyan Ats-Tsauri nggak boleh, jangan buka. Dunia istirahat ya nawang gitu, nakani malah repot. Tapi ini wae subuh, pengiran aku butuh sujud wong iki, sementing dunia istirahat nanti ini dulu. Karena orang fasik dulu haram juga. Mereka nak digugah mesti programnya ya Pak. Tapi rasa patah ini cekal polisi kan aku patah ini rasa dipatah ini pen apa? Nah ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu kowe nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kowe nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Dan misalnya kowe biasa mewakal bulat, kabeh mati ora usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan Anda matur nuwun Gusti jenengan akhir urip kula. Nek kula urip terus potensinya gimana? Sia. Nah, misalnya tapi sakit mawon kalau tobat itu maknanya nih galau dosa paling efektif yo mati iku aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat ayo paling efektif kok. Tapi rasa bunuh diri mesti gising. Mesti kan ape mati rasa donga yo panjang umur teruskan Gusti memang. Mus fasik ape mati yo donga apa? Lah kowe ape opo wong fasik? Malah kok fasik meneh ya sampai mati ya mati wae ora usah ndonga yo. Kula iki mboten gadah rencana sampai mati durung yo panjang. Kula ora wani kok sampean sing potensi fasik. Wah. Kula sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani ndonga panjang umur kowe sing uripe ora jelas kok. Apa opo wae nang dunya. Tapi ora usah ndonga yo mati bumi belum siap. Bumi nombok kowe yo ora siap. Yes biasa wae anut pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip desa Gusti nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi kan dongane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Akhini makanatil hayat khairan li. Wa tawafani makanatil wafat khairan. Saiki ora wong marahi pangeran. Gusti kula paringi bojo sing ayu santri kathah pengaruh kathah mati husnul khotimah urip kok penak pengerane mbahmu tapi dipek la wong liya masa murah donga ngono wong pengiran gitu nya Gus Darul Balak nggon ujian kok njaluk paling enak-enak juga sesuai rencana Tuhan kowe sepirno dibingungno itu rencana Tuhan kok malah kok urip kok penak mati mutu suara gane buyutmu ora oleh donga niku dongane wong sombong ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh Gus. Lah engko nek meni jaluk ora keturutan kejar juta tak jaluki ya ora nuruti. Kau oleh kang ngono Gus. Ndonga wae kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti manut mawon jenengan. Jadi tadi ku kecerdasan. Kula balik gitu. Dadi bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku sebenarnya atak furu nabiladi walakol ardofi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe itu Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus
Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu nabah anda dzalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fi aqwata fi arba'atin ayam sawa'al lisaidin terus sumastawa ila sama wa hiya dukhan. Jadi pangeran pertama nggih bumi orang dino ditambahin lah orang dino terus ditinggal noto langit terus diterusno nang nggih bumi. Jadi nggih bumi ora jeda 4 hari berturut-turut sing 2 niku jeda. Nah terus napa jenenge Jumat paling terakhir niku apa gawe Nabi Adam niyok ruhi Nabi Adam ngono ya. Nabi Adam itu kan dado digawe bodine ini bentuke ini saking napa niku tanah digawe bentuke pengiran tapi dibarno terus tapi wis bolong dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung wis bolong kuping tapi dibarno pengiran bareng disebul roh kondas kombon-bonan Nabi Adam itu rontok saenake dhewe mulane barokah Nabi Adam pas tok dodo weteng wonten Nabi Adam penjuk tangi padahal nyawane rontok sikil umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane tok sikil nak sikil dikethok wong mati mergo sono nyawane itu kan mbah-mbahmu Nabi Adam nyawa rontok sikil njuk tangi terus glegek tangi. Tak belakang tangi orang nama merodok sikil mun kepengin. Ya terus wakana insan dulu ajula manusia kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi apa? Mau nyoba nganti tok sikil nak sikil diketok. Mati. Jadi baru kasih sikil rono apa? Nyoba. Iku pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo pangeran gawe manusia iku mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Mulane kula nganti sakniki no angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab akhiru saatin min yaumil Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Serungokno niku. Terus Nabi Adam itu nak roh lemah, ya lemah sing sampai ninjek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kan aku pengen tahu hitam bener, bayangno kayak jadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiran ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qoribu ahdin bil mukjizat. Niki rumono kena kepengen iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kena ora kepengen dadi wong PKI, wong komunis sing anti Tuhan. Umpama ke dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir ya, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah dadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia harus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa apa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mokal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Lan Allah ngelingno inna masalah Isa inda wa kama sali Adam. Mulane kena kepengen mukmin sing tenanan. Eling umpama kowe dadi nabi. Ada.